kugira ngo dutange umwanya weze Imana icubahiro. Haleluya, Haleluya. haleluya, Haleluya. amen. Bwana sifiwe. Atukuzwe. Yesu icyubahiro. Bwana sifiwe. Atukuzwe. Kongere kandi. Amen. Bwana sifiwe. Asifiwe. Duheze Imana icyubahiro. Haleluya. Haleluya. Cyane twese haleluya. Kongere kandi haleluya. Amen. Haleluya. Atukuzwe. Amen. Asifiwe sana. Amen. Duhe Imana icubahiro. Haleluya. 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 Amen. Turagushimiye turaguhimbaje wera wa Isiraheli, Imana ikiranuka. Uri Imana izivuga bikaba, wategeka bigakomera. Uri Imana itangaje, uri Imana ihebuje, uri Imana izihora hageze. Mana we shigwe hejuru data wagenda ku binyabiziga byakozwe n'abana n'abantu badafite ariko uremera ubana natwe uhimbaza uko ibirenge byacu byawe Mana bikandagije reka mwami imbaraga zawe zikomeye zikomeze zitaha mutabare neza Mana wahebuje imbaraga zawe muri izo ndaravuga Mana we birangongere kandi Imana uzabasha tuguhaye kubana ikaze natwe kandi Kristo mwiza Mana Israel mu mbaraga zawe kandi Mana utegeke ubasha bwawe n'ubushobozi bwawe itamure kuri Imana tugirire neza ishoboye kandi utabare Mana tugirire neza byiringiro bisa icubahiro Mana amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Reka dushimire mu minota 15 yacu dufite turaza kwijera twenyine biraza gukunda. Asifiwe sana. Amen. Dushima Imana yo mu ijuru abanye natwe ikaturongora. Turasa n'abahagurutse dutinze kubera impamvu nyine z'abanyeshuri. Twaba dufite impungenge cyane zo guca muri uno muhanda amasaha agiye. Ariko dushima Imana abanye natwe ikaturongora tukaba turaha. Imana yabikoze nishimwe. Amen. Asifiwe sana. Haleluya. Dushimira n'ababyeyi bacu batubohokeye bemerera abana ko bagomba kuza Imana mu ijuru habwe icubahiro. Asifiwe. Amen. Dushimira n'ababyeyi bacu ba hano badutekereje bakabona ko ari ngombwa ko tugomba kubana hano Imana mu ijuru bamugisha. Asifiwe. Haleluya. Taje twabona twabitura muri izo neza gusa nabona amagambo ahagije nkoresha nguvuge gukomera kw'Imana. Atukuzwe. Amen. Turabashimiye mwebwe mwese n'uruzaro rwanyu Imana mu ijuru ibagirire neza. Turabasuje cyane abo tuzi nabo tutazi mwese turabashuje cyane mu izina rya Yesu. Amen. Asifiwe. Amen. Reka ndirimba akarimbo kagufirenze gweza abaririmbyi bacu umwanya tuze kubana mu Igisirimba. Asifiwe. Amen. Amen. Haleluya. Yaravuze ati muze mwese abaremerewe muze musange nije ubaruhura muzanambaze urugamba rubananiye ndatanga ingabo nyinshi zizapfa ku bwanyu. Yaravuze ati muze mwese abaremerewe muze musange nije ubaruhura muzanambaze urugamba rubananiye ndatanga ingabo nyinshi zizapfa ku bwanyu. Yaravuze ati muze mwese abaremerewe muze musange nije ubaruhura muzanambaza urugamba rubananiye ndatanga ingabo nyinshi
Asifiwe sana. Tuongere duhe Imana icubahiro. Haleluya. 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 Amen. Niba dushiremo inanga.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu cyubahiro. Muze mugaruke musubire hano umwanya no wanyu ngiye kubongera timuzi ngiye kubongera ni mwicara abandi mwicare abandi genda mwicare ngira ngo twasezeranye. Bwana asifiwe. Mureke uburyo niho tubikora neza. Aba bantu ntimwazanye bari muri gahunda yabo. Amen. Mubanze mureke barangize gahunda twabahaye, namwe turabahiyanyu. Siko kwiza? Mureke tubikore muri yo utaratibu kandi mugubwe neza. Ni mu mahoro ya Yesu. Siko kwiza? Ngiye kubongera. Muri inshuti zanje ndimubizi. Siko kuri? Ego. Ngiye kubongera ariko tihagira umuntu uhaguruka ngo abavangire. Mubihorere bakore gahunda yabo bayirangize. Amen. Yego nabo turaza kubaha umwanya wabo nta kibazo. Ngaho ni mukomeze. Bwana asifiwe. Haleluya. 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 Atukuzwe. Amen. Asifiwe. Haleluya. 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 Haleluya.
gusenga Imana. Utegere gatoya, tugiye gusenga Imana. Hari gahunda Imana kubw'impamvu niyenda twogeye Mukamanyura, kandi abanyabavura bikabagora kugira ngo mushaka abo tujana. Abo twabanye n'umugoroba ayo makuru twabaye nk'abayageraho. Rero abo twashaka baje kubw'impamvu z'Imana zitari izacu. Amen. Sinasaze bambwiye ngo nsengere umuvuga butumwa, ariko nushije ko kubera umwuka uvuye Mukamanyura dusoza icyo umutima yaduhatiye gukoresha. Amen. Kugira ngo twama dusenga batubwirize. Amen. Amen. Nukuvuga ngo muzabe Mukamanyura nanatambuke. Bane muhe umugisha kabisa, tugiye gusenga Imana dufatikanyije. Amen. Subizamwo gato nitumara tubwira Imana ngo tukweretse Mukamanyura. Vuza amapendo. Mumanuke tujara hepfo hariya. Mumanuke aba Mukamanyura n'abandi tu. Subizamwo papa, subizamwo. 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 Muzamure sente.
Mwami Yesu wagize neza kubwo kuduha uyu munsi, wagize neza kubwo kuduha kino gikorane, wagize neza kubwo kuvuga ibyo washakaga, wagize neza kutugaburira iby'imitima yashaka. Data niba uzi ukora ibikomeye ibyo tutabasha gutekereza, ndashima nguko ibendera ryo kunesha rimanitsweho washakaga, izina ryawe rihabwa icyubahiro, amahoro yawe akaba abonetse, turabigushimiye Mwami Yesu. Save safo sapo lea so dans la visation, pendant l'arrière de visa, en quitte des assoles près de var. Haya sandinisation et toute de visation, les guerriers de var. Mani asime ya do visaye et dans la visation. Hiyo ni bida visation et toute de visaye kotan. Ndagushimiye. Jambo ryawe rigiye kuvugirwa muri kino kibanza. Ari wowe Mwami Yesu wumvise abantu. Abantu basobanukirwe icaka mu ijambo ugiye kurigabura nawe nanone muhasi kugira ngo zina ryawe nirihabwe icubahiro. Dukomere Imana amashyi dushime Imana. akoze cyane, Imana ihumugisha. Karibu muzehe, komera ijambo ry'Imana.